2018 шықәса рзы аруаа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡашьа атәы далацәажәеит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Иҳәеит изныкымкәа ишымҩаԥгаз арра рҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа арезервистцәа алархәны. Дара убасгьы рыҽрыладырҟәхьан Урыстәыла ар абжьбатәи рбаза архәҭақәа. Ари аус иацҵахоит иааиуа ашықәсазгьы. В наших вооружённых силах совместно с воинским контингентом Вооружённых сил Российской Федерации формируется новый боевой состав, укомплектованный вооружением и военной техникой, обученным личным составом. Проводится комплекс мероприятий, в результате которых наша армия становится более мобильной, способна оперативно реагировать на современные вызовы и угрозы. Аминистр убасгьы аруааи аибашьра аветеранцәеи ирыдиныҳәалеит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иаҳхысыз ашықәс даараӡа ицәгьан, даараӡа иӷәӷәан. Аџьабаа дуӡӡа жәбеит, иааидтәалоу зегьы абри, иаҳхаҳгеит аиааира амш ишахәҭаз еиԥш. Даараӡа аџьабаа ҳадырбалеит аиҳабыра, ирылшоз зегьы ҟарҵеит ҳа ҳганахьала. Сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсгьы икәаԥӡа иаҳхаҳгап ҳәа, иҳамоу адҵақәа зегь нагӡаны ишахәҭоу еиԥш, аиҳаб дуӡӡа знапы зҵаиз убри наҳагӡап. Агәырӷьа-аччара шәымазаат, ҳаигымхаат, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҳазҭало ашықәс ҿыц аруаа ирыдиныҳәалеит Беслан Барцыц, иара убасгьы даԥхьеит Аԥсны Ахада иусԥҟа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц иааиуа аныҳәақәа. Аџьабаа дуӡӡа жәбоит, шәыжәлар шәрыгымзаат, шәҳәынҭқарра шәагымзаат, аихьӡара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, раԥхьа иргылан аҭынчра, шәара ишәыхьчо, шәзеиҷаҳауа аҭынчра Анцәа ишәыгимыжьаат, шәыжәлари шәҳәынҭқарреи шәагымзаат. Азин сышәҭозар, аҳәынҭқар ахада инапынҵа насыгӡар сҭахуп. Указ о награждении Афырхаҵара за орден, орденом Мужества. За большой личный вклад в обеспечение обороноспособности Республики Абхазия наградить Кишмария Мераба Борисовича Афырхаҵара за орден, орденом Мужества. Президент Рауль Хаджимба. Аԥсны Ахада иусԥҟала убасгьы Аиааиразы амедал ранашьан аибашьра аветеранцәа Гари Зыхәбеи Максим Харчлааи. Атәылахьчара аминистр идҵа-ҟаҵара инақәыршәаны, гәыԥҩык афицарцәа чынла ишьҭыхын. Змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан зҽалызкааз иранашьан амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.